Khadajan along Karbi Anglong Autonomous Council pen kikimpon irrigation scheme sai kachotiki arat atum aphan ale kapadoponji aphansi kamathapon pulote prapjin pen kaselamponthu pameji aphan rat atum kachiningripon. Team Karbi Anglong atum pen prekjam amei kapadopon along tinta Karbi Anglong chingthurdunpiklo pupu. Bonta alanglitum kaningje alam ke kachobai asonsi nangmandet binonglo. Athe Karbi Anglong District along kedo constituency 26 angbong pen Karbi Anglong Autonomous Council along CEM anghoi kangni abangphu ke Bithung Rengthama constituency pensi MAC kemandunlo. Bonta CEM kedo constituency Bithung Rengthama along sai kachotiki arat atum aphan dorchit alang katikiponji aphan kipipon avelang pusi sai chotiki arat atum pen ningje rinti. Khadajan along irrigation scheme kaselam mepiklo. Bonsitame labangso irrigation alang pen sai kachotiki arat atum langlongdun langrepinlang puta rat atum pherangke atum aphan pachinidun rinti. Labangso irrigation scheme along lang kili ahor do sitame meter 10 pen 15 bak selampon chotsi asai abang ke ingtonkok. Lapen kaselam kaso-oipik ajok hidi ajo lang kepon longji kali, hako pen ateng kaike kiliver atengsi chili ronglo. Labangso irrigation scheme along lang kapangpenji aphan donri kaselam anta kaheno-er ajok sorkar atangka padamnaklo. Lasi prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council kachariponbom asong japo atum labangso irrigation scheme kaselam nangpatangpipon vektha puta haladak adung arai kedo arat atum pen kachiningri padopon. Sa dak mane Mukhim arong mate main Miji area dak Tharcheli lapen Hanse arong, Mukhim arong la rong thom rong phli area thetan dak longle thetan hidi doi lasi area son abang ke District Council pen nangpilo. Seta laso airi kasong abang ke pini abang ke anghap ave, lapen a-canal ave, pini anta ha Joyram Engleng adin pen pini anta laso alang rat atum sai chitiki longle pinlang. Lasi pini bom atum, BJP atum, Peace and Development a-rally along kebi develop-piklo pusi rat aphan kechethan, mane ekdom mane netum helo mane padevelop-piklo, Karbi Anglong ke thang akesung avelo pu. Seta pini lahai akesung aphan ke latum achet ta mathathe. Lapen pini irrigation IM Umorsing Tisso alangli ta pini arni anta ladak akengpak nangchibibe pinlang. Pini anghap ave, pini dak a-canal ave, pini ason akhorang abotor. Pini ason sai chitiki lang kedorde, lang kadore apor ahut seta laso irrigation miramuti ladak arat atum sai chitiki long nangji pu abang ke latum mathathepin. Kheroni pen Mohon Teron, Karbi Anglong Live.